Dia ma'am kulo kopi. Son son. Nang ong temarong. Ong lo. Kali mo. Oh, inglo. Dama. Tadi lo, ong lo, lasi non dama kulo chetong ter ding piklo ma lasi. Chetong ni class ang chetong chot chot ma dei lasi. SK ta ni. Hello guys, welcome back to my YouTube channel. ꯑꯩꯒꯤ videoꯁꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯤꯔꯒꯗꯤ like, share ꯑꯃꯁꯨꯡ subscribe ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯣ꯫ Lang kethe kelang dam pu pupli. Amat lasi non abangke pu kolong aphan si abang Karbi Anglong si dam lang pu. Ati to majir pu village son pani ya. Amat si dak lengrok si dam pu. Ama village son along lengrok le kadokave ta lang pon na. Village son handa chetong ter ding tanglo amat lasi. Classmate hedi, chetong ter ding tan tanglo. Result ta nai lenglo, matric pass ne fail ne ne non dak chethan lo. Ning non si matric exam ta ipilang back tip kena. Dei, village son along lengrok le kadokave ta chetong pon na. Village son jirpo vang voi lo non yo bus tan hala mane ala spec lang kanu. Bus bega ja. Non la exam pass si ma kachehok hedi, ekdom. Karbi Rongsopi si do yo. Tovar me tan. Bili, koson lo pini ha? Dak jirpo along nangle lo ama pini ke. Oh, nangphan nanghang polisi ke ba? Pini kam do ma? Dia ma'am kulo kopi. Son son. Nang ong temarong. Ong lo. Kali mo. Oh, inglo. Dama. Tadi lo, ong lo lasi non dama kulo chetong ter ding piklo ama lasi. Chetong ni class ang chetong chot chot ma dei lasi. SK ta ni SK ha. Koma SK ba. SK hamse. Choklo kente chetong la tumen je ma. Cycle dore bu ba de bige tume ke tiam group. Kona location non je mi ham de. Location bang ada. Menuji hoi. Menuji lo mala. Lem sedung. Lang ke. Alahai. Lasi. Lam dia lah. Bos lang khobor mesen lang di. Dam sai lang pakai. Dam sai lang. Choklo mesen. Actor la ta hala, kopi long video me tena de ha. Ok chempran long actor lo. Humri dam ik tha. Humri am tha lan ta di. A channel ni. Karbi Scene Production. Oh, Karbi Scene Production. La marjan klang dap la. La ta inut actor lo lang mesen. Actor lang. Dak Karbi Rongsopi area si dolo. Mane netum classmate. Amat lasi yo. Tangte ne dress kuri nang da. Dress kuri nang da. Tade alom sebenarnya pile i chetong tena, kedam lahai di. Lang kethe si lang dam pumen ke pini ke non lom arve jangpik amat lasi. Yo. Bhai, Rongphar sangho labang. An lapu abang ke Kramsa sangho. Latum a-ong arong alom lo netum non chideng. Latum alom. Mane kelang lo. Esta lahai lom pu pusi ning matha le ya ta chi lahai abang ke ejot lam do, bene kai lam do. Chipek the lasi arnam kopine pamani chine delo esta non abang ke lapusi jam pu pulo Menmiji. West Karbi Anglong. Lasi kadokave ta langthe-o pusi nangthan jo la Rongphar abang amat labang pada dap dam-elo do amat. Kejoi ke thang kam be ahut pen ke lason hedi. Memories ta dopo lahai. Kachematha ta mo aphi ta chetheklongpo lasi. Langponpo mangpo. De, bye bye. Mo hadak lengrok le chetong thunai. Belum dan son deh. Oh, non ke dak Menmiji adim ang leng-elo. Menmiji area ang leng-elo, lang kethe di Kopili akong mati. Lang kethe sinai la, non lom. Nini nithom arve jangron lasi. Lang kethe tu la nikthir di. Adung an sinon dam di, adung an peleng ana. Di? Oh, chik lo ko. Ha? Maka. Jo langthe atum de. Lang sinang lang, dak Menmeji akung lo. Nelitum heri hala kupli nangkejui. Video hala shoot ke langsan, ke hala shoot 2 minute kan hala shoot de, langsan ko lo. Hei, Teron. Ting. Hala nelitum nangkejui ke asap ta lang ave, halaso video lam ta. Kevang lo, kevang lo. Nangkejui ke lang-echet ave. Halaso video aling, dak nangke support lang, halaso nang lang-et tang. Mana beli? Jura 2 minute jun. Ini. Ke theri, hem anta inglu, alo jo lapu ne hem, lapu ne kedo hem atum laman theri. Non jo ekdom de kopli apung pu ne kiran lo hal hem mane bang jo. Jo de lahai lo ma hem anta inglu, lapu ne jom pen pungpo. Jo lahai lo ma inglu chaplo. Lang kethe arong do. Kopli akung lo West Karbi Anglong lo. Lang kethe do ekdom hem anta inglu lapu ladak ngam, ja kung do lasi. Anta inglu chaplo ho lapu lo mane inglu chaplo. Nelitum nangkejui adim heri. Aroi along amat lo, non ta nelitum kedam si pudak. Ekdom tovar pilo la ini. Yo, hala ne phire tovar pilo. Ya seta la seta lake inglum lo ban hapan inglum elo ya seta non lason den ta inglum le lang ya. Nelitum nangkejui adim alo hala dak, halaso video ta dolo lake lang thepik holo ya seta non bang. Lang kethep kam lesi ekdom hasot ke di. Lang kom pini tum lang jong la thep lang di. Halaso video ne dak link description along pon ang pon ang tum ta lang tha lang lang di. Non bang ke adim nang lang elo, background lang paklang pon di ne. Dak lo me, hu, lahai lo man jo nelitum chu nangkejui halaso re ekdom langsan pikla. Hai tebok terai lo me di, i hem duang suro hu jo halahai. Hem inglum elo non la tilpar kim chek nelitum adung edang mi atum hem, lang hem inglum piat lo amat dak tovar akung ansi vang elo cho. Tovar akung ansi vang elo jo lang kethe the. Jo. Then jare. Jo. Lang thedung lo. La 3 days arve jang pen lo ekdom inglum thora apir theda. Bai thom ke bang. Bang phli ke bang ya seta halatum bang ya. Ya, football kapathu dun mat dun se. Kethe, uff. Jo, hon kethe ke dan char de jo. Lang di lang the. Aningkan vang ta lang ko di ho, lapu he. Tu song jani. Non bang dak lang the lang et jadat pen. Phere meme lo dak ho, nelitum non kevang ta laso non ne damboi tovar ta hala dak, hala amonit kevang cheng hala tovar angbong lang nai hat nang adim hedi. Laso adim non lang thebom lang tho mat mo hapu chepar un-e dei pu hem edam amat lasi. Non lang the-o-e ko hem dam laplap pulo mat non ta jo ekdom lang kethe arong do chalo lang kebat lok lang. Laso tovar along kanglum lo amonit nangpaklang pu non tovar lang lum elo laso adim non ne damboi tovar. Pute keng pen bang hat un lang pe halaso adim. Amat lasi nelitum ta non lang the-o-e ko, hapu ne hem kedo ahin chepar serak pu pulo lasi. Hadak an lengrok le, kadokave ta non lang pon thuna football kapathu along si pali dun pu non bang de ha. Bye. Phone to chu chaya na. Ladak lo yo non tovar kachepar un-e di me. Yo, non lang bat bom lang, hu, pu, hapu ke hem kanglum ni pu yo. Dak bang lang e bat bom.